Acabamos de sacar una raya Y lastimosamente... y siguen saliendo más rayitas. Mira. Hicimos macana Y sin saber, muchachos. y sin saber. ¿Vos estás seguro que si no lo largamos no? No va a vivir, boludo. Hay que tirar todas las rayitas. Para mí que vive, che. No es si le me dan de... No, pero no agarré la blanquea. A ver. Vamos a mirar, boludo. Bueno, vamos a volver todas las rayitas estas al agua, como todos pescadores de bien que somos. Y nos vamos a llevar esta raya para hacer unas milanesas y compartir con amigos.